Waalaikumsalam. Salam. Nyoe meunoe Teungku Fadlon bacut kan. Nyoe ci neudeungoe kan nyoe na saboh kitab nyang geujok di Syiah Kuala jameun kah. Ya, jadi nyoe kitab nyoe dari Abuya Mudawali almarhum Allahummaghfirlahu. Ha, geujok bak aneuk murid kah sampai troh keunoe uroe nyoe. Nyoe ceurita watèe masa nyan, watèe masa Iskandar Muda. Nyoe teuk aci neudeungoe peue beutôi peue salah kah. Jadi geujak Nabi Khadri atau Nabi Khidir geukheun, meunyoe ureueng Aceh kheun. Geujak masa nyan Syiah Kuala, Syekh Abdul Rauf, nyang jeuet keu kazi seuluruh Aceh, neugara Aceh masa nyan kan. Geukheun bak lé Nabi Khadri atau Nabi Khidir bak Syiah Kuala, tacok pulpen sikrek meunyoe surah tanyoe, tacok keureutah tanyoe geukheun. Nyoe tatuléh seujarah Aceh ukeue. Nah, nyoe Aceh ukeue 400 thon akan dijajah lé huruf ba. Nah, nyoe berarti ka lheueh hai Belanda berarti. Boh lheueh nyan Aceh ukeue dijajah lé huruf alif, lé huruf jim kheun. Nah, Jepang ka lheueh cit. Boh lheueh nyan Aceh nyoe imat lé huruf alif. Ha, berarti Indonesia uroe nyoe kan. Ka sesuai. Ha, lheueh nyan pada saat nyan geupeugah lahé peumimpin di nanggroe Aceh nyan paleng zalim. Ya, geupeugah inan. Jadi, watèe ka abéh zalim masa nyan geupeugah, ya, ipancu agama Islam, boh lheueh nyan ureueng deuk-deuk droe lagèe geulang nyang uroe tarék. Jadi, masa nyan ureueng Aceh nyoe, bansa Aceh hai geuteun lé geupeugah, geubeudôh teuk sigoe beureutubi-tubi, beusatu bansa Aceh. Watèe beusatu berarti lheueh nyan, geuangkat geubaiat sidroe peumimpin nyang adé di Aceh. Lahé dari rakyat. Boh lheueh nyan Aceh nyoe berarti keumbali lom lagèe masa kerajaan Iskandar Muda, titik. Nyan, meunan pajan nyoe, wallahu a'lam, hana muphom lôn kan pajan kah. Nyan, inan lé ci neutanggapi Teungku Fadlon, peue beutôi memang seujarah lagèe nyan. Ci neupeugah poin jih. Poin jih kiban, meusti jih makna dari nyang droen ceurita nyan. Poin jih peue? Poin jih meunoe Teungku, berarti saboh saat Aceh nyoe lheueh imat lé Indonesia treb imat berarti. Boh lheueh nyan geubeudôh ureueng Aceh beureutubi-tubi kareuna hai geuteun lé. Kareuna peumeurintah nyan zalim that-that geupeugah, berarti dipancu Islam, boh lheueh nyan ureueng deuk-deuk droe. Ya, lheueh nyan hai geuteun lé bansa Aceh nyoe geubeudôh. Watèe geubeudôh beureutubi-tubi buet inan beusatulah bansa Aceh. Boh lheueh nyan geubaiat sidroe peumimpin nyang adé, ya, dari rakyat. Ya, lheueh nyan muwoe lam Aceh nyoe lagèe masa Iskandar Muda. Teuma nyoe nyang lôn tanyong nyoe peue ka troh meuseu lagèe nyang geupeugah nyan, peue nyoe, peue beutôi, peue salah. Meunan Teungku Fadlon, nah. Kan nyan na dua boh cit, secara akal sehat dan secara kepercayaan kan. Karena lagèe agama nyoe, nyoe lakèe meu'ah cit bak droeneuh, meuseu Teungku Sulaiman. Droeneuh pih na lagèe nan nabi kan. Jadi nyang droeneuh peugah hana salah. Kan hana jeuet tapeusalah tanyoe, nyoe sesuai keyakinan tanyoe. Meuseu lagèe droeneuh Nabi Sulaiman. Droeneuh pat neuteupeue Nabi Sulaiman nyan sidroe nabi nyang cukup kaya. Sampai geuhina meuseu peue kheun nyan Ratu Bulqis. Balqis. Pakiban cara droeneuh seutia that uroe nyoe hana tinggai seumbahyang meusiwatèe pih. Dan cinta that kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Muhammad bin Abdullah. Sedangkan eu pitan. Padum na umu droeneuh, katakanlah umu droeneuh 50 meutuji atau 45. Pakon droeneuh cinta that dan neuturi 25 droe nabi. Nyoe kareuna droeneuh na neumeurunoe dan neupeucaya, tapi lheueh neumeurunoe hana neupeucaya, bahaya cit kan? Maka agama nyoe hanjeuet tadiskusi jih. Nyang ata droeneuh peugah nyan, peundapat jeuet tabi, tadiskusi berlebihan hanjeuet. Takot treuk salah-salah geutanyoe, dosa teuh. Sabab peue lom, meuseu kitab nyan geutuléh lé sidroe ulama. Dan seuwatèe geuteumuléh nyan, igoe nyan kan ka peunoh deungon kajian, meukeuriset, kajian, peunelitian, fakta, data, geupeusapat mandum kan. Hai lôn peungalaman lôn ureueng teumuléh sabab lôn, lôn peugah buku cit kan. Tapi bagaimana cara tanyoe tapeugét karya ilmiah meunyoe hana data, fakta, riset geutanyoe, kajian geutanyoe, peunelitian geutanyoe? Kan dipeurunoe nyang tanyoe tateumuléh. Meunan cit teungku-teungku watèe geupeugah kitab. Sedangkan Quran mantong nyan 22 thon, 22 buleuen, 22 uroe geupeugah Quran. Nyan kan bertahap itreun ayat nyan. Contoh lagèe ayat Makkiyah. Kan ayat nyang tuét-tuét nyan kan rhot jih geupeutreun lé Allah kan di Mekah. Nyang ayat panyang-panyang tentang masalah hukum, masalah filosofi, sejarah nyan mandum di Madinah. Jadi uroe nyoe nyang droeneuh peugah hana salah. Tetapi lôn hanjeuet lôn peuteuntèe nyan nyoe atau kon, karena lôn pih hana trok keunan ileumèe kan. Kon beumakna lôn jak peugah, "Oh, pakon neubi peundapat droeneuh?" Meunyoe lôn, seulama mantong na sipa-i di Aceh nyan, na peunjajah bansa blah dih laôt di Aceh nyan, han akan kafah dan han akan seujahteura bansa Aceh nyan. Meunyoe kon bansa Aceh nyan geuatô keudroe geuh. Peursi lagèe droeneuh Teungku Sulaiman. Seulama rumoh nyan di droeneuh rumoh sewa, sapeue hanjeuet neupeugöt. Tapi meunyoe ka rumoh droeneuh, nak neuphok neugantoe renovasi, neupeugöt nyoe, neupeugöt jih, sah. Tapi meunyoe rumoh sewa, payah neulakèe izin lé bak ureueng po rumoh. Meunan kheueh uroe nyoe bansa Aceh. Nyang po rumoh ka jeuet keu lamiet, nyang lamiet ka jeuet keu raja ureueng po rumoh meunan. Lôn kira jroh. Jadi, insya Allah, nyoe kheun lôn, ha? Lôn yakin dan percaya hidayah Allah akan trok bak generasi muda Aceh. Rahasia Allah dan kekuatan Allah akan geubi keu bansa Aceh nyang istiqamah. Kon keu bansa Aceh nyang hana istiqamah. Istiqamah arti jih nyan na prinsip lah, na perintah perintut. Hana ingkar sumpah. Dideungoe peurintah Allah, kon dideungoe peurintah Soekarno. Lôn rasa, talakèe doa, peue nyang droeneuh peugah nyan beujeuet keu, peue kheun warning, peue warning watèe nyan. Beujeuet keu peuingat geutanyoe maséng-maséng dan beusadar teuh bahwa bansa Aceh akan berjaya, akan berhasil. Buet nyang tapeubuet nyoe sesuai dengan perintah Allah dan di dalam qada dan qadar Allah. Ka lheueh geupeuteuntèe yaumil mahfuz. Jadi geutanyoe nyoe kon manusia pura-pura geupeugah lé Allah. Kon manusia pura-pura geupeugah lé Allah. Manusia yang paling mulia, makhluk yang paling mulia geuciptakan lé Allah. Pakon uroe nyoe hana lé mulia lé bansa Aceh nyan dikeue peunjajah nyan, jipoh bansa Aceh lagèe ipoh. Manoe-manoe jeuet tapoh. Keucuali jamok. Jamok jeuet tapoh hana soe tuntut. Nyoe uroe nyoe nyang anggap ureueng Aceh nyan ka lagèe ipoh jamok. Hana soe tuntut. Seudeh hana droeneuh. Tapi Allah beungèh geuh. Tapi keumarahan Allah nyan ka geupeudeuh bak tsunami. Karena cukup merajalela awaknyan malam nyoe kan karab memperingati tsunami kan tanggal 26 nyoe kan. Nyan neukalon. Pakon geupeudreun bala lé Allah. Karena memang bijéh-bijéh blah di laôt nyan dianggap Aceh nyan kon tanoh aulia jianggap. Tanoh teumpat berpesta pora awaknyan. Dipiep manok peukheun, dipiep nyoe, dipiep jih, dijieb nyoe, dijieb arak nyoe, arak jih. Dimeulonte kadang hana teupeue-teupeue dipeugah Aceh nyan. Neuk kawai uroe nyoe lam hotel di seluruh Aceh nyan bahwa na permainan awak-awak murka tu. Bèk tapeugah keu gob meuseujid jih. Nyoe kan jitakalon karena kekuasaan bak jaroe jih. Sabab soe nyang mat budé nyan nyang kuasa Aceh nyan. Soe nyang mat budé nyan jih kutat teuga. Nyi lawan katimbak, katimbak aju. Sabab hana huköm, huköm rimba Aceh uroe nyoe. Jadi ketika kesadaran bangsa Aceh nyan akan na, timohlah rasa percaya diri bangsa nyan dan meusabohlah bangsa nyan ketika bangsa nyan ka sadar. Mapa uroe nyoe hana meusaboh? Karena ka lom sadar geuh. Lôn kira ka cukup jeulaih, kesadaran adalah milik bangsa Aceh. Kesadaranlah milik perintah Allah. Ketika Allah ka geubri kesadaran keu bangsa Aceh, akan meusaboh bangsa Aceh. Uroe nyoe hana peue tacerita meunyoe bangsa nyan ka lom sadar. Maka na ureueng watèe muda sadar, watèe ka tuha sadar, na ureueng baru lahé, ban lahé ka sadar. Peue sadar? Sadar perintah Allah. Karena huköm di Aceh nyan huköm Islam. Nyang hana peureulèe dipertentangkan lé. Pakon uroe nyoe ka diperdebatkan sampai jimè bak debat, Bupati Jarong Terong Jaroe Gaki Sipa-i. Karena memang nyan politik. Seakan-akan na masalah dengan Islam. Uroe nyoe iteubiet sipa-i, uroe nyoe iteubiet TNI, hana masalah. Jeuet tapeujak Islam nyang kafah. Hana iganggu lé bangsa blah di laôt. Lôn kira ka cukup jeulaih. Mudah-mudahan peue nyang droeneuh cerita nyan beujeuet keu fakta, beujeuet keu ileumèe bagi lôn, lôn deungoe luar biasa nyoe. Ilôn hanjeuet neubi pendapat nyang luar biasa karena sabab nyan meumandum tanyoe tapeujok bak keuheundak Allah, bak rahasia Allah, bak hikmah Allah, dan bak hidayah Allah. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah.